No joo, joo. Tere kallid vaatajad. Kert siin jälle ja mõtlesin, et teeme täna väikse seikluse jälle. Ilmselt mõtled, et kus ma lähen siis. Täna oleme tulnud Narva. Läheme avastame Virumaad. Et pole ise kunagi varem Narvas käinud ja hetkel oleme siis Kreenholmi maja ees. Ja mul tuleb kohe giidituur. Tellisin ette ära ja tehakse kord nädalas suveperioodil siin giidituure. Ja kuhu ma lähen on siis, kunagi oli see maailma üks kõige suurimaid, võibolla isegi kõige suurem oli, Euroopas vähemalt ja Venema oli kõige suurem selline, kuda öelda, tehas, kus tehti mingi kangaid ja värke. Et täna tehakse meile vanale kompleksile giidituur siin, näidatakse võibolla sisse ja nii on, et lähme avastame Narvat. Ja Ida-Virumaad ja üldse. Vaatame, mis meile see vlog toob. Et aga nüüd mul on 15 minti aega, ootame seda giidi ja siis lähme juba vaatame lähemalt, mida see kompleks endast kujutab. Et see tuur kestab siis umbes 1,5 tundi ja räägitakse meile siin ajaloost umbes 160 aasta tagusest ja kõik, mis siin üldse toimunud on. Ja kui ikka oma silmaga siia tulla, siis kuradi hiiglaslik näeb välja. Ja nagu mainitud ka, et oli tohutu mammut ettevõte, mis oli siis suurim Euroopas ja isegi Venemaal. Et suuremat teist ei olnud lihtsalt. Et päris vinge värk. No nii, siin mammut ettevõttes oli siis omal ajal 12 000 inimest tööl ja ühesõnaga Narvast igast perest oli vähemalt üks inimene seotud selle suure tehasega. See oli siis tekstiili tehas, siin tehti puuvillast tooteid ja sellega oleks võinud maakerele kaks tiir vähemalt ümber teha. Et ühesõnaga päris võimalt. Siin alal pidi olema 5 sama ränka maja või veel suuremat. Ja see osteti ära rootslaste poolt. Ja kõik nõukaaegne staff lammutati maha ja jäeti ainult selline 19 sajandi või noh, sellised vanaaegsed hooned. Et mingi rootslasele kuulub see kogu compound siin või kompleks. Ja siis ühesõnaga plaanivad siia teha suure loomelinnaku, nagu kuskil Tallinnas pidi olema. Et ma ei ole käinud, ei tea, aga siia pidi 4 elumaja tehtama ja siis võtma kokku Eesti kultuuri ja idakultuuri ja siis nad loovad siia suure sellise, nagu öeldud sai, kompleksi, et otsivad ettevõtjaid asja, aga hetkel on see asi peatatud, kuna sõda on nii lähedal ja investorid ei ole huvitatud, et lükatakse edasi nagu. Aga et tulevikus võib siin olla siis selline suur vaba ja veetmiskoht, kus saate süüa ja igast asja teha, et aga liigume edasi, vaatama. Ehitas sellinevad kasarmud ja barakid. Põhimõtteliselt see tüüp, kes lasi need ehitada, temal oli siis ekstra selline telliskivi tehas siin väikene. Ja absoluutselt kõik majad, kus te näete punaseid kivisi, on siis punasest Kreenholmi tellisest valmistatud. Ta lasi siia teha 3 erinevat kirikut, haiglad, inglastele, korterid, seal kõik punased, seal taga selja taga oli, kus ma videot alustasin. 2 korrus sellised. See on tohutu siin. See on tohutu, jah. Ja kõik need tornid, mis nendel majadel on, sama süsteemiga, et need olid veetornid. Veetornid omal ajal siis, et nagu meil tänapäeval on kaubanduskeskustes need, mis pritsivad vett, vaata kui tulega ahja on. Siin olid samad süsteemid juba tollel ajal tehtud. Et väga retsik, jah. Ja tsaari ajal oli, kui ameeriklastel oli seal telefonid mingil ajal leivutatud, siis siin Venemaal ja siin üldse idapool oli ainult 2 kohas telefon. Kuna ta oli nii rikas, siis tal anti need võimalused. Ja ainult tsaari keisri riigil, seal peamajas ja siis Kreenholmis oli telefoni liin oma vahel. Omal ajal siis töötasid siin isegi 8-9 aastased lapsed, kes pidid samuti ka koolis käima.
ja kõige suuremad töölised olid just naised, kuna see oli selline vabrik. Ja siis nendele püstitati sinna selline mälestusmärk, kui ligi ma praegu ei lähe. Aga see on siis mõeldud naistele. Palk oli siin umbes 20-30 rublat tollel ajal. Ja selle eest siis kasarmu maksis sul 5 rublat. Siis haigekassa oli ka 5. Siis 2 kilo liha maksis 5 rublat. Ja siis põhimõtteliselt sul jäigi 5 rublat või 10 rublat alles ja selle eest sai tollel ajal osta siis põhimõtteliselt mingit leiba või midagi. Et üks sööks siin põhimõtteliselt oli, et seda siis söödi. Aga ühesõnaga siis tuli siin suur streik ja mingi haigus peale ja siis 400 inimest suri ära ja hakati streikima ja paljud pandi vangi. Ja siis siin on direktor elas sellises mõises, mis ta sinna selja taha mul tõigi aiast väljas. Aga need olid siis tavatöötajad. Inglastele anti kõik söögid, ilusad sellised kasarmud, palk oli hea. Aga eestlased siis 30 rublat, et sellega oli õudne. See on siis 19. sajandis see, mis püstitati nende naiste auks selline samas. Põhimõtteliselt siin tehti 3 gruppi, siis originaalis peaks olema eestikeelne grupp ja venekeelne, aga kuna inimesed nii palju tehti kolmas ka veel ingliskeelne. Hetkel siis vesi ei voola, siin ainult mingid vanad jäätmed, et paar korda aastas ikka lastakse siit vesi välja ja see on mega võimas. Aga meie seda kahjuks ei näe täna. Mega võimas. Seal on siis vana torn, kellatorn. Varem oli see veetorn. Ja narvakad kutsusid seda siis Narva Big Beniks. Ja seal on üks teine selline sild. Et seal on siis venelaste pool põhimõtteliselt. Et praegu on suletud juba 1,5 aastat, et sinna ei pääse. Kuna sõda on. Põhimõtteliselt omal ajal oli siis siin kaasilambid valgustuseks. Et see oli puuvilla tehas ja kaasilambid ei käi nagu üldse kokku sellega. Aga olevat olnud paremini valgustatud kui terve Narva linn ja siin on siis vanad kaasitorud või sellised. Et see olevat see ala 10 kordi paremini valgustatud kui terve Narva linn. 1856. aastal Ludwig ostis Kriimsmoldi saad. Parem siin territooriumil oli siis raudtee tehtud ümber kogu kompleksi ja siis transporditi mingi puuvilla ja igast riideid ja värke. Et tänapäeval seda enam ei ole, aga nüüd liigume siis kõige kuulsamasse paika siin kompleksis. Lähme vaatama. Nagu oleks, ma ei tea, kogu Venemaale sattunud. Uskumatest. Ülikõva. See on ikka metsik, mis siin toimus kunagi. 12 000 töölist. Ja see ei lõppe ka enam. Saate ära, ma ei tea, kui palju siin hooneid on. Kuna 19. sajandil siin elektrit ei olnud ja kõik oli mehaaniline, siis tollel ajal siin tulekahjus lihtsalt ei olnud. Aga hiljem, kui nõuka ajal juba tehti siia suitsumõrgad ja restauraanid ja värgid, et siis oli tavaline, et tule kahjud tekkima. Põhimõtteliselt siis kõik need õbedased siin, seal tagan aknad. Samuti sealt on natuke näha, aga siit on kinni pandud. Et see oli see, et nende kahe hoone vahelt voolas tegelikult kunagi jõgi, et anda ühele puuvillavabrikule siis vett. Ja siin oli siis jah, maapind oli mitu meetrit allpool ja jõgi oli siin. Et tegelikult siin on üks korrus veel, aga noh, seal tänapäeval ei tea, mis seal all on. Vett pidi kõik täis olema. Aga koht ise on niist uskumatult ägena.
seiklust on nii, et vähepool oma ette siin seikled ja vaatad ka, siis ülikoha. No nii, see on siis Narvas kõige idapoolsem piiripunkt või piirikoht. Et 40 meetri kaugusel siit on siis Venema. Et nõukajal siis põhimõtteliselt lapsed siin ühes hängis mängisid. Ja siis pool tundi enne antis kõva sireen, et siis avatakse luugid. Et põhimõtteliselt siis kõik lapsed läksid minema, et aga muidu nad siin kõik mängisid siin ühes hängides nõuka inimesed. Aga võt sellised lood, kurad ilus koht. See siis sõbrad, on ventilatsioon varjundist. Siin all on varjundi, see on siis ventilatsioon siin. Sellised lood. No nii, see on siis ainult ruum, kuhu sisse saab minna, et lähme vaatama. Kui mõttes, et siis seal tagalise üks masin, igas vahes on põhimõtteliselt üks masin igal pool, kus on need sellised õlilaigud või sellised laigud. Siin igas vahes oli siis üks selline masin ja ülevalt jooksis siis see sama süsteem, kustutussüsteem, et 130 masinat oli umbes selles hallis kokku, et päris äge. Põhimõtteliselt siin asas siis puuvilla ladu. Kõik elanikud kui ka saksa sõdurid. Ja sõdurid proviti saksa sõdurid. Kala tuleb Narva jäätalis. Et siis tuli lüsid püstitati. Need ilusad, värvilised. No nii, sõbrad, Greenholmis käidud ja aeg edasi liikuda. Aga nüüd oleme tulnud Narva lossi juurde ühesõnaga ja minuga on täna kaasas ei muu kui Ilona! Tšau! Privet, koorad Narva! Täpselt nii, noh. Privet, koorad Narva! Davai, paiehali! Lähme, käime Narva muuseumis ära. Pole kunagi käinud. No nii, oleme Narva kindluses sees ja pilet oli 15 eurot täis kasvama, et siis teate, anti meile kaasa selline telefoni laadne asi või ongi telefon, ma ei saa aru, näita tagant ka. Telefon. Seal mingi skännid QR kood igal pool ja siis hakkab ta sulle rääkima siin, valid keele ja päris kõvasti räägid, igasugune info on kõik olemas. Vanale. No siin on vanad riided ka. Koppel õh, jah, väike. No nii, hetkel oleme siis Narva kindluses, aga teisel pool jõge on mingisugune Venema kindlus. Siia ma olen ilmaga vedanud, lubas ju seda vihma kõvasti. Täna. Jah, see on ikka Eesti pool, Narva. Mida asja? Ma ei rissi ka.
Jõhker kohe, ma ei tea mitu sada meetrit alla. Eba reaal. Ilona, lähme vaatame, milline nägi välja lossi WC. Soomes, ma nägin. Maapind. Ikka mitu käin meetrit. Mine vaata. Ja nüüd üles. Seal all silla peal inimesed kõik ootavad, tahavad Venemaale minna. Väljas hakkas kõvasti vihma sadama. Kus talle hakkas kallama? Täis on lõpp. Noh, Elains. Vihma saab või? Ei. Normaalne. Põhimõtteliselt... Tahtsime sööma minna ja ei tea kuhu minna. Ja vihm hakkas sadama, saame jälle läbi märjaks nagu ikka. Meil veab. Aga vaadake, kurat, Venemaa loss ja Narva jõgi ja Narva ise on ka päris ilus. Varsti peaks minema promenaadi ka vaatama. Aga rahvas tuleb, lähme liigume edasi. No nii, sõbrad, oleme tulnud Old Trafford restorani. See on otsa piiripunkti kõrval, hea parkla, mõnus ja vaadake, mille see teine. Siis me sõime sellist luksuslikku toitu. Restorani sõib ikka hea. No nii, selja taga on siis Narva Raekoja plats. Tuleb välja, et ma olin hoopis Raekoja maja taga, sest see tundub poole rohkem Raekoja esine. Selline on Raekoja maja, korralik torn, päris vinge. No nii, oleme siin Narva jõe promenaadis. Lähme jalutame veidike, vaatame, mis me leiame siit. Vihma kallab ja auto peal oli täitsa vihmavarjud olemas, aga me lollid enne ei võtnud ju kaasa. Pol pannu Google, siis ei hakkanud vedama. No siis ei sadanud vihma ka, aga lähme vaatame. Jõgi on kalamehi täis, igal pool on paadi. Let's go. Ritsib siin. Õhtul võib siin promenaadil isegi päris äge olla, sellepärast, et kõnni tee, et sinna sisse on keskel ehitatud. Iga mingi poole meetri tagant on pandud sellised valgustid. Et õhtul võib päris ilus siin ikka ringi kõndid olla. Ja... Siiamaani ei saa küll midagi halba öelda Narva kohta, et enamus inimesed ikka mõtlevad, ma ei tea mida. Aga tegelikult on see, et tuled kohale ja imestad, et nii ilus ja... Aga noh, jah, 90% suhtluskeel on siin ikkagi vene keel. Ei saa parata. No nii, siin jõe ääres mäe peal. On selline ilus purs ka. Mingi backspation või backspation või ma ei kujuta ette, mis selle asja nimi on.
Kuidas Narva on elanud siia meil? Ilusa? Tavaline. Tavaline, nagu ikka, teate küll. Siin on mingid kaljud, no ma ei tea, päris kõrged sellised müürid siin, kui hakkad sadamasse tulema. Aal sadamas etsime auto, tasuta parkimine oli, ma ei tea. Ja siis tulime siia mäkk üles. Siin on veel mingi omakorda, mingi mägi ja värgid. Mingi memoriaal on seal. Mingi koht, kus siin saab istuda, ma ei tea. Siin on mingi park on, normaalne. Õudsalt Soome turiste. Ja isegi Eesti turiste. Tallinnast ja Valgast ma vaatasin, giidid on suured gruppid. Isegi vana inimesed kuulavad ja vaatavad. Aga meie... Siin on tegelikult üks vaatamisväärsus veel selline. Kutsutakse kasematid. Kasematid. Et sellised tunnelid maal. Ja seal just on isegi muuseum ka. Et aga meie sinna ei lähe, sest see on suletud. Täna on pühab päev ja kell on juba viis avi. Et nii on. Päike. No päike hakkab tulema välja. Oleme tulnud siis Narva õigeusu kiriku juurde. Ma päris kõvanast välja, eriti need kuldsed asjad kaugelt juba paissid päiksega nii silma, et täitsa lõpp. Aga kurra, hästi hooldatud. Ilus lilleaed ja purs kaev. Hõbe kuuski. Et väga ilus. Lähme vaatame kas sisse ka. Väljas suur galerii. Siin saab isegi ümber kiriku vaata, see on botaanik kaev või midagi. Päris äge. Lähme vaatame. Isegi väljas, pildi, raamid, kõik on väga, ma ei tea, mis materjalist on tehtud, et nii hästi säilivad seal. Kõik kiriku seinad on täis, väljas oli hull galerii. See on ilus kirik, vahe, ma ütlen ausalt. Tõu on terve rida galeriid pannud, et ma siin teile kõik ei hakka ka alati nagu näitama, et saate siis teile endal ka huvitav tulla. Teie muidugi võite sinna sisse ka kolama minna, et ma ei hakkanud praegu minema, et seal mingid palved käisid, et aga jah, päris ilus. Ühesõnaga sõbrad, kui olete Narvas ja tahate poodi minna, siis siin on üks suur keskus, nagu näiteks Tartus Lõunakeskus, küll aga tundub see silmaga juba kohe, et kordi väiksem, aga siiski suur kaubanduskeskus, saate tööstuskaupu, siin ma vaatan on spordibaar ja kasiino ja KFC ja Rimi ja igasugused ehituskaubad ja jõusaalid, et auto pesula siin samas. Et suur selline keskus, nimi on tal Fama keskus. Ja siit lähme võtame meie ka midagi õhtuks hotelli näksi ja et ühesõnaga siis teate. Et mitu korrust ja juskid ja värgid ja kõik on olemas arvuti tark ja oi jah. No privetik, ma olen siin rajoonis, igal pool on siin põhimõtteliselt kõrged majad, 10 korrus sellised. Vahet ei ole, vaata sinna taamale või vaata sinna taamale või vaata sinna taamale või sinna. Et kõva korralik rajoon. Kiselt ma arvad siin, siis on siin korterite vahel, ongi kõradi 2, 4, 6, 8, 13 korrust, kõrged majad, värgid, särgid, ilus park. Ja siis kesed korterid on siis siin mingi kullerid ja ma ei tea. Väike tiigike siin keskel neil. Nüüd tea. Rajoon sõbrad, pinna pidu, let's go! Aga tavai, nüüd lähme siis vaatame Narva jõesusse. Vaatame, mis seal on. Ja Narva jõesusse jääme ööseks ka. Ja lähme spaasse ja värgid särgid. Ja nii sõbrad.
Tulime siis Narva Jõesuusse Meresuu spa hotelli. Pole varem kunagi siin käinud, aga päris ilus läheb välja. Lähme võtame toa ära ja siis lähme vaatame spaasse ka. No. Õidus, hea. Oh, uks ei ole. No nii. Kliima käib, üks suur voodi. Telekas. Ei ole rõdut, seal on jah. Vaata, meil peldik välja näeb. Lase. Mini, mini. Äike tossi nurk ja kraani joss ja vetsupott. Me oleme ikka nii läbi vetinud ja igistanud ja möllanud, et tahaks lämm mõnulema ka veitsi. Aine ei laitsi. Ikka jah. Täitsa okei koht isenesest. Väljas on hästi kuuma veega mulli vann. Seal on taga veel mingi auk, kus saab sisse minna toon vast külm. Siis see on saunad, sees on mulli vann ja kaks ujumiskohta ja igast massaasitussid. Ja... selline, ütleme, täiesti rahuldav keskmine mõnus spa. Pole hullu midagi. Siin toimus just siis saunarituaal. Päris hullu. Külm vesi seal väljas, oi kui mõnus. Aga lähme vaatame sisse ka ja siis ma panen kaamera ära ja siis naudime ka Ilonaga natuke. Väga vinge. Et nägite enam vähem ära küll, milline see välja näeb. Ma olen viin kaamera ära ja naudime veidi. No nii, sõbrad. Spaas käidud ja tegelikult oli üli mõnus spa. Arvasin küll, no, et selline algus ütles, et keskmine spa, aga... noh, ütleme, et isegi natuke parema keskmine, sest seal oli ikkagi kõik olemas. Kase saunad, infrapuna saunad. Soolasaunad, 100 graadi saun, must saun, valge saun, väljas oli kuradi külma veega bassein, siis oli mulli vann, sees oli hästi palju mulli vann, külm ujumisrada, siis oli selline teistsugune bassein veel, siis olid sees kuuma vee mulli vannid, igasugused. See oli kõik olemas ja mis kõige parem, saunarituaalil käisin, üli kõva, seal ikka oli vinge, vennad keerutasid kuradi jumala kuumad ja... ja anti laimi, sidrunid, kreipi, kõik ja värgid. Laua peal oli tehtud vitamiini veega kogu aeg iga mingi 20 minuti vähem toodi juurde. Et kogu aeg toodi juurde vett inimestele, võtta kuna tahad. Noh, päris ilus vaade. Oleme 11. korrusel. Vaatad sinna taha purjekade väikse loe. Üli joo. Ilus koht on seal aru. No nii, sõbrad. Võtsime velod. Spaas, seal on igasugused velosi saab rentida. 5 euri tund. Jumas savine. Lähme vaatame veits. Äkki näeme siin Narva Jõesuu siin hotelli lähedal ka mingeid vaatamisväärsusi. Ja kui ei näe midagi, siis lähme vaatame randa. Näeme tolla ära. Aga jah, vokib. Pippu on kang, jah, juba mingi kuradi 50 meetrist. No. Mingi aige sadul. No. Aga noh, lähme siis. Eks ma võtan kaamera välja, kui Google kohal jõuame. Mingi ilus pargike.
Vaata, pordid. Siin on mingi päris veider värk siin. Kuusepuude küljes on kõik ära ehitud. Et ma ei tea, narvakatel on jõulud või mis värk on. Kohe näitan teile ka. Kurrad, peppu on nii kange. Aga päeval siia tulime siis. Siin pargis. Siin on üks lava. Vaatsime umbes mingi sadakond inimest lihtsalt tantsis. Kargasid lava ees, nagu mitte nagu tantsu mõttes, aga nagu tundus nagu kargasid. Kui mööda sõitsime, vaatame. Et ei tea, jah, mis pidustused siin käisid. Väga huvitav. Huvitav, kas see on mingi Narva mingisugune jõe, Narva jõe suu mingi bussijaam. Ei tea, mingi buss seisab siin. Kõva reklaam. Tartu hoiu laenu ühistu. Ehitame koos Tartut ja siis see buss ei saa mingi Narvas siin mingi sellise maja ees. Kihutab. Mingisugune veetorn siin. Nii laitse. Ilonitsi viitsid tulla. Mõtlesin, et tulen lüppan korra siit tulevalt läbi. Mingi äge purs kae oli seda. Aga ma vaatan, et siin on mingi Narva jõe suur skatepark. Skatepark ja korvpalli väljak. Ja siin on selline veider maeke. Ei tea, huvitav. Narva jõe suu pääste. Kaks garaasi. Näe mingi sadama moodi asja. Ei tea, jah, siin kannis kõrat paned siin maja tema ringi kuskil. Mingi vooga hüppas välja. Tiie mööblimaja. Näitad mingi lambi suunda vennale. Täitsa huvitav selline värk, et igal pool väikesed sellised majakesed. Räme möll käib, mine osta jooki sealt. Igal pool on jõulu ehted, et kohvikud, värgid. Et pühapäeva õhtu. Elu käib. Narvas elu käib, sõbrad. Uskumatu. Mängi täitsa lambi kohas kuskil, ei tea, sisse sõida keela näitab ka peab vist ümber keerama. Ei tea, jah. Pikk tänav viis sellise tupikuni. Mis seal ikka, läheme mujale, siis vaatame mujale. Täitsa äge. Igal pool, kui vaadate võsa sisse, igal pool võsas on maha jätud mahed. Täitsa ära lagune, see suured kõva mahed. Ma ei tea, kas kaamert on näha, aga seal on ka näiteks. Et võpsikus peidus, jah. Et siin saaks kolada ja vabastada ja tuijata ikka. Siin Narva kandis päris kõvasti, päris vinge oleks. Aga noh, ei tea praegu, kus naisega ei hakka vaata tuijama. Ei hakka noh. Ilmune kardab igal pool. Siit saab mere äärde. Millise vale kohtumis? Vaata seda tondil asja siin vasakunud. Täitsa pekkis nagu. Jälle keset pära põrgut mingi maha jäetud mõne. Möll käib jälle. Noh, väsin ta. Vaata. Ärme nüüd pambusesse pane. Me läheme taevasse.
üli kõva ju. Võitsab pael. Unustage kuredi Pärnu, tulge siia Narva jõe suusse. Vaadake. Me oleme mingit üle rahvastatud mingit kohta. Üli kõva. Kilomeetrite kaup ilusat liiva ja... No nii, sõbrad. Mis rannas käik see on? Ilma nokkota. Ja Hesburgeri juuste burgerid. Laseme heal maista. Naudime vaadet. Ja sööme Hesburgerit. Kui hea. Et enne sai jäsed Fama keskusest Hesburgerist ka läbi mindud, et võitsime õhtuks ka veits purkse hotelli. Et miks mitte enam? No. Kura teha. Sellised maha jäetud tondil asja on nii palju ja nii kõrged, et üli kõva. Nooru spa juurde jõudsime siis. Ei tea, kiriku juurde pidi 400 meetrit olema, aga me sõitsime palju rohkem kui 400 meetrit. Kirikut ei leidnud, aga leidsime seda teise spa. Lähme vaatama korra siit mere äärde või. Ja siis lähme tagasi oma hotelli. Kus on vaesekene? Ma ei tule enam sinu järgi. Muska kõik korras. Tõsta see püsti leetad. Sa oled õiget ka? Jah. Mitu kilometrit teemal. Ja ikka. Täitsa selline mõnus sileliiv. Ja rannaäär jätkub. Uskumata, sõbrad. Jätke see Pärnu, jätke see Pärnu! Narva ootab teid. Ma ei viin väli. Meie auks läks purskaega käima. No nii. Elused erved, tagasi hotellis. Et nüüd paneme teleka käima, teeme väiksed joogid ja näksime natuke ja lähme magama ära. Et homme siis juba näeme, mis me edasi teeme. Et näitame teile ka nagu ikka. Pange subscribe, kui teile siiani on meeldid. Like ja kommenteerige ja olge niisama muedad. Hää küll, hommiku näeme, tavai! Hommikus oleks söödud, väga rikkalik valik, uskumata. Et Soomes võis palju asju olla, aga seal ei olnud väga head asjad vaata. Aga meil siin Eestis, oi! Selline menüü oli kuradi, jäätised, värgid, kondents, piimad, pannkoogid, igasugused siirupid, värgid. Et kõik oli olemas. Kartul, lõhe, kala,
kõik nagu ja nagu hommikus öögiks pudrud, värgid, särgid. Uskumatu. Noh, tuled ei lähegi või? Ah, meil on see kaart. Et jah, söögid olid võrratud ühesõnaga. Mis meie plaan nüüd on? Meie plaan nüüd on minna arvatavasti siin meil tee peal väga midagi käe, et paneme siis otse Sillamäele. Ja meie siis lähme registreeruma välja ja lähme juba Sillamäele. No nii, sõbrad. Sõitsin sinna Sillamäe poole ja nägin kaugelt hull torn, mingi kõrge torn. Et Sinimäe vaatetorn. Lähme vaatama. Käime sealt ka läbi. Ilone viitsin tulla. Mul on nii paha. Kas peab üles ka ronima või? No muidugi peab. Eks ma lähen siis üksin. Midagi teha jälle. Aga tõi. No nii, sõbrad. Jõudsin üles. Üli kõva vaada tegelikult. Siin otsa all on siis, ma ei tea, mingi Sinimäe mingi linn või ma ei kujuta ette, mis see on mingi küla või. See Sinimäe torn siis, seal taga on Sillamägi õige taga, ma ei tea, kas selle kaamer pealt on näha või. Kuski seal taga, metsa taga seal paistab. Üli suur mingi teha. Aga ei, väga ilus. Mõnus kõrge torn, see tuul ka ja täitsa mõnus on olla. Äge. Et ei ole üldse paha. Tõite siit läbi käia väikse pikniku teha ja all olid istumiskohad ja äge. Aga ei hakka siis pikalt peatama. Liigume edasi Sillamäele. Tundub, et see Sillamäe on ka üks päris vinge koht, ütleme nii. See linn või ma ei tea, on linn või Sillamäe. Igastajas siin need linnahärrad hoiavad linna päris hästi korras. Muru niidetud, pargid lilli täis. Kujud on puhastatud. Vanaaegsed majad, oi, need on nii vinged. Seal tagapool need, kus inimesed elavad seal korterites. Need on ka ikka päris vinged, kui osal hästi kõrged ja terve pundar koos. Et päris äge, jah. Mulle meeldib täiega selline vana arhitektuur. 18-19 sajand, siis vanad majad ja maha jäetud majad. Kõik üli kõva. Lähme vaatame Sillamäe promenaadi kõle. Ühesõnaga selline on see Sillamäe promenaad siin, väga ilus ka. No nii, sõbrad, oleme jõunud Toila. Hetkel oleme Orupargis. Seal on Orupargi väravad. Aga siin kõrval on parkle ja saate tulla. Ning läbi Orupargi saate minna vaatamisväärsusi vaatama. Aga meie läheme autoga. Aga ma näitan teile, et siit saate minna, siis päris ilus allee. No ikka väga ilus. Ah.
Jälle selline ilus, ma ei tea, mingi botaanik aeg. Pargike selline. Nägime siis selja taga seal üht... Kus see oli see purska värgid, et üks mingi kohalik oli seal. Et rääkis meil, mingi sinna, mingi tehke tada, igal pool mingi. Ühesõnaga rääkis, et jah, presidendi autod tulevad alati sealt Tamme parkist. Mingi vaadake kindlasti Tamme parki, suured kühmud on puudel. Ma ei tea, mulle tundus, et ainult Pärna puud. Ei tea, no, võibolla tädi eksis siis enne. Mina näen ainult Pärna puid, ma Tamme puud siia ei näe. Ühesõnaga rääkis, et mingi vaadake sinna, sänna. Tegelikult see koht on ilus. Aga mis ta veel ütles, et see park siin kõik, mis siin, kus me praegu oleme, et siin oli vanasti loss. Et isegi need projektid pidid siia maani kuskil alles olema. Lossi projektid või asjad. Ma ei tea, noh, kas see jutt vastab tõele või vasta, aga igastas. Nii pidi olema. Ja siit kuskilt on mingid allikad. Allikad, ma ei tea, lähme vaatame. Allikad ka üle ja siis vaatame. Et see pidi siin kool olema. Kus me auto parkisime sinna, et see on... See kuulus Toila gümnaasi, mida tahateks Ida-Virumaal sulgeda, eks tähendab, see poleemika käib, eks ja... Et väga ilusas kohas ja kõik, mida värgid ja siin nagu tehti see, et noh, et kes on nagu teinud seda statistikat, et palju siis... Noh, et see nagu väga palju siuk, kes suurt peab siia minema. Ei tea, jah, et tädi ise oli väga hea tahtlik värk, aga tundub, et natuke purjakil või midagi. Et tõesti, see on Pärna park, siin ei ole tammedest haisugi. Ja juhatus, mis vales suunas, kui sildid näitavad teisele poole. Mina usaldan ikka oma silte ja oma GPS, et ei hakka mingi aega raiskama siin. Lähme vaatame nüüd allika koopadule. Sini allika koopad. Lähme tšekime. No nii, sõbrad, hakkame sini allikate koope juurde jõudma. Väga ilus ka. Maagilised mäed ja ma ei tea, üli ilus. Vaadake, jumala äge. Vesi voolab siin. See on nagu kuskil Jumanji filmist. Mingid koopad. Lähed Google, ma ei tea. Muidugi nallikas, jää külm, katse. Vaata, kui rõmed on. No sa ei pea sinna minema. Jää külm. Jää, tahaks juua su. Siit läheb sinna tagasi. Jup, ja ma arvan, et me sinna mere äärde hakkame praegu minema, et merd juba palju näinud. Et lähme vaatame kuhugile edasi, lähme uurime. Ja nii lihtne ongi. Ja nii sõbrad, jõudsime Valaste juha juurde vist, ma ei tea, lähme tšekime üle, vaade on metsik. Ma ei tea, see on ikka metsikult ilus. Oma sinuaga peate sellist asja nägema. Ma arvan, et ma olen lapsepõlves siin kooliga isegi käinud. Ma väga ei mäleta. Aga see koht, kui ma olen, siis see on muutunud kõvasti. Sest ma ei tea, neid puide värke vist ei olnud tolle lähe. Ma võin eksida, ma ei ole kindel. Aga nii ilus. Mul läksid kossid allad katki. Et jalad on nii villi öördunud juba. Panin siis paksud allaga sokid jalga ja plätud. Et lähme sinna alla kivide peale siis hüppama ja kargama plätudega. Midagi teha ole. Hüpa rõhalne! Onju? Jah. Üli kõva!
Mere vaada on ka ilus. Selfi kunn. Nagu teate, siis tuleb alati on natukene reegleid ka rikkuda, et vaatame seda vaadet siis meie vaatevinklist. Mega äge! Nii ilus! No inimesed on kive pannud. No nii, sõbrad. Mõtlesime, et tuleme kiviõli kaevandusmuuseumisse. Oli kinni. Pühapäeval ja esmaspäeval suletud. Noh, okei. Okay. Tõitsime kiviõli peal ringi. Mõtlesime, et noh, lähme vaatame selle seikluspargi üle. Noh, et turnid ei viitsi, aga... No come on, et lähme teeme selle Eesti kõige kõrgema trossi sõidu ära, 600 meetrit. Sealt mäe otsest kusagilt, et trossi kalla. Ja tuleb välja, et vaatame, täielik tühjus, autasi pole, parkla on tühi. Sama lugu. Teisipäevast laupäevani. Pühapäev esmaspäev suletud. Noh, mis me teeme? Ei ole midagi teha. Aga noh, siin pidi kogu päevaks perele tegevust olema, et ma ei tea. Et siis teate. Aga me nüüd ei teagi. Läheme otsime kuskilt süüa midagi ja vaatame edasi. No nii, sõbrad. Tere tulemast Jõhvi. Oleme omadega jõudnud Jõhvi. Ja kõhud on tühjad. Oleme, ma ei tea. Äkki on siis Raega plats või? Suur selline Rae maja tundub igast ajas olevat, aga nime ei ole kirjad. Seal taga tundub jälle mingi venemoodi kirik, sellised kuldsed otsad üleval ja värgid sõrgid. Aga me lähme sööma, me tulime sööma, meil on kõhti. Me otsime midagi süüa ja siis vaatame. Ilona käis Esburgeris, pani seal tellimuse sisse ja tellib süüa midagi. Ma mõtlesin, et nii kaua kui nad süüa teevad, et tulen näitan teile seda mingi Jõhvi kirikut. Mis kirik see on siis? Jõhvi Issanda ristimise kirik. Ilona võtsi Esburgereine ja ma võtsin mingi uuena, päkapiku burgereine. Proovime ära siis. No nii, sõbrad. Kui juba siin kandis oleti, siis otsa loomulikult tuleb vaatama tulla ka Kuremäe kloostrit. Vaadake seda nii kauged paistis silma, vaad see on võimalda. See on see sisse pääs, kloostri on tagaval. No vaatame, vaatame. Eba reaalne kui ilus. Lähme vaatame, kas meid sisse ei lastaks.
Siin on jah, päris nunnad vist tundub. Kõik on ära kaetud, sellised teevad tööd ja rohivad ja elavad siin, siis ma arvan kloostris siin. Huvitav värk, jah. Aga kahju, et kõik vene keeles on, ei tea, mis värk. Vene kloosteris või? Ei tea. Aga jah, kogu ala on suurte müüridega ümber ringi. Omapärane selline koht, kui vaatama tulla, et jah, see pea, see klooster on küll metsikult võimas ja suur. Päris vinge. No nii, sõbrad, ühesõnaga. Sellised olid meie seiklused siin Ida-Virumaal või üldse Virumaal. Väga vinge oli. Kindlasti tuleme Virumaale tagasi kunagi, sest meile väga meeldis. Ja like, komment ja pange subscribe, kui teile meie asjad meeldivad. Ühesõnaga, näeme järgmises videos ja olge tublid. Tšau!